Des enfants et des passants à terre dans les allées d'un marché de Noël. Des enfants et des passants à terre dans les allées d'un marché. L'horreur, l'horreur, l'horreur. C'est à nouveau invité en Allemagne. C'est à nouveau invité en Allemagne. C'est à nouveau invité en Allemagne. Hier soir, une voiture a foncé dans une foule. Hier soir, une voiture a foncé dans une foule. Hier soir, une voiture a foncé dans une foule. Fauchant tous les badauds sur 400 mètres. Fauchant tous les badauds sur 400 mètres. Fauchant tous les badauds sur 400 mètres. Bilan toujours provisoire, 5 morts. Bilan toujours provisoire, 5 morts. Bilan toujours provisoire, 5 morts. Dont un enfant et plus de 200 blessés. Dont un enfant et plus de 200 blessés. Dont un enfant et plus de 200 blessés. On retrouve Anne-Maya à Magdebourg. On retrouve Anne-Maya à Magdebourg. On retrouve Anne-Maya à Magdebourg. Cette ville de l'Est de l'Allemagne, meurtrie par le drame. Cette ville de l'Est de l'Allemagne, meurtrie par le drame. Cette ville de l'Est de l'Allemagne, meurtrie par le drame. Bonsoir à vous, Anne. Bonsoir à vous, Anne. Bonsoir à vous, Anne. C'est le choc qui règne aujourd'hui dans la ville. C'est le choc qui règne aujourd'hui dans la ville. C'est le choc qui règne aujourd'hui dans la ville. Oui, le choc. Oui, le choc. Oui, le choc. La sidération. La sidération. La sidération. Une profonde tristesse également. Une profonde tristesse également. Une profonde tristesse également. Tout au long de la journée. Tout au long de la journée. Tout au long de la journée. Des centaines de personnes se sont relayées au pied de l'église Saint-Jean. Des centaines de personnes se sont relayées au pied de l'église Saint-Jean. Des centaines de personnes se sont relayées au pied de l'église Saint-Jean. Qui se trouve derrière moi. Qui se trouve derrière moi. Qui se trouve derrière moi. Une église qui se situe juste en face de l'une des entrées du marché de Noël. Une église qui se situe juste en face de l'une des entrées du marché de Noël.
une église qui se situe juste en face de l'une des entrées du marché de Noël. On a pu apercevoir ce matin le chancelier Olaf Scholz. On a pu apercevoir ce matin le chancelier Olaf Scholz. On a pu apercevoir ce matin le chancelier Olaf Scholz. Mais surtout beaucoup d'anonymes. Mais surtout beaucoup d'anonymes. Mais surtout beaucoup d'anonymes venus déposer une fleur, une bougie. Venus déposer une fleur, une bougie. Venus déposer une fleur, une bougie. Se recueillir quelques instants. Se recueillir quelques instants. Se recueillir quelques instants. On a senti aussi beaucoup de colère ici face au nombre de victimes. On a senti aussi beaucoup de colère ici face au nombre de victimes. On a senti aussi beaucoup de colère ici face au nombre de victimes. Cinq morts et vraisemblablement un bilan provisoire. 5 morts et vraisemblablement un bilan provisoire. Cinq morts et vraisemblablement un bilan provisoire. Puisque 40 personnes sont toujours hospitalisées dans un état grave. Puisque 40 personnes sont toujours hospitalisées dans un état grave. Puisque 40 personnes sont toujours hospitalisées dans un état grave. Voire très grave. Voire très grave. Voire très grave. Beaucoup d'incompréhension aussi. Beaucoup d'incompréhension aussi. Beaucoup d'incompréhension aussi. Car les mesures de sécurité qui entourent ce marché de Noël sont assez importantes. Car les mesures de sécurité qui entourent ce marché de Noël sont assez importantes. Car les mesures de sécurité qui entourent ce marché de Noël sont assez importantes. Avec des blocs de béton installés devant toutes les entrées. Avec des blocs de béton installés devant toutes les entrées. Avec des blocs de béton installés devant toutes les entrées. Mais il semblerait que l'assaillant ait trouvé une faille dans ce système de sécurité. Mais il semblerait que l'assaillant ait trouvé une faille dans ce système de sécurité. Mais il semblerait que l'assaillant ait trouvé une faille dans ce système de sécurité.
un couloir réservé aux ambulances en cas d'urgence. Un couloir réservé aux ambulances en cas d'urgence. Un couloir réservé aux ambulances en cas d'urgence. Mais ce soir, ici à Magdebourg, mais ce soir, ici à Magdebourg, mais ce soir, ici à Magdebourg, l'heure est avant tout, bien sûr, au recueillement. L'heure est avant tout, bien sûr, au recueillement. L'heure est avant tout, bien sûr, au recueillement. Les habitants de la ville sont attendus à 19 h dans la cathédrale de Magdebourg. Les habitants de la ville sont attendus à 19 h dans la cathédrale de Magdebourg. Les habitants de la ville sont attendus à 19 h dans la cathédrale de Magdebourg. Pour rendre hommage aux victimes aux côtés du président allemand Frank-Walter Steinmeier. Pour rendre hommage aux victimes aux côtés du président allemand Frank-Walter Steinmeier. Pour rendre hommage aux victimes aux côtés du président allemand Frank-Walter Steinmeier. Et au lendemain de l'attaque. Et au lendemain de l'attaque. Et au lendemain de l'attaque. L'enquête est toujours en cours. L'enquête est toujours en cours. L'enquête est toujours en cours. Le procureur s'est exprimé un peu plus tôt. Le procureur s'est exprimé un peu plus tôt. Le procureur s'est exprimé un peu plus tôt. On va l'écouter. On va l'écouter. On va l'écouter. On écoutera le procureur un peu plus tard. On écoutera le procureur un peu plus tard. On écoutera le procureur un peu plus tard. Manifestement un problème technique. Manifestement un problème technique. Manifestement un problème technique. Anne Maillet, peut-être vous pouvez nous en dire plus. Anne Maillet, peut-être vous pouvez nous en dire plus. Anne Maillet, peut-être vous pouvez nous en dire plus sur les motivations de l'assaillant présumé. Sur les motivations de l'assaillant présumé. Sur les motivations de l'assaillant présumé. Eh bien, selon les autorités, il s'agit d'un loup solitaire. Il s'agit d'un loup solitaire. Il s'agit d'un loup solitaire. Un profil atypique en tout cas. Un profil atypique en tout cas. Un profil atypique en tout cas. Puisque cet homme d'une cinquantaine d'années est originaire d'Arabie Saoudite. Puisque cet homme d'une cinquantaine d'années est originaire d'Arabie Saoudite. Puisque cet homme d'une cinquantaine d'années est originaire d'Arabie Saoudite. Il est en Allemagne depuis 2006.
Il est en Allemagne depuis 2006. Il est en Allemagne depuis 2006 et dispose du statut de réfugié depuis 2016. Et dispose du statut de réfugié depuis 2016. Et dispose du statut de réfugié depuis 2016. Il exerçait sa profession de psychiatre dans un hôpital pénitentiaire de la région. Il exerçait sa profession de psychiatre dans un hôpital pénitentiaire de la région. Il exerçait sa profession de psychiatre dans un hôpital pénitentiaire de la région. Alors le motif de son acte reste encore inconnu. Alors le motif de son acte reste encore inconnu. Alors le motif de son acte reste encore inconnu. Selon la ministre de l'Intérieur, selon la ministre de l'Intérieur, selon la ministre de l'Intérieur, il s'agit toutefois d'une personne très islamophobe. Il s'agit toutefois d'une personne très islamophobe. Il s'agit toutefois d'une personne très islamophobe. Et c'est vrai que sur ces réseaux sociaux, c'est vrai que sur ces réseaux sociaux, c'est vrai que sur ces réseaux sociaux, il explique à plusieurs reprises pourquoi il a tourné le dos à l'islam. Il explique à plusieurs reprises pourquoi il a tourné le dos à l'islam. Il explique à plusieurs reprises pourquoi il a tourné le dos à l'islam. Il dénonce également l'islamisation de l'Allemagne et de l'Europe. Il dénonce également l'islamisation de l'Allemagne et de l'Europe. Il dénonce également l'islamisation de l'Allemagne et de l'Europe. Il ne cache pas sa sympathie pour le parti d'extrême droite AfD. Il ne cache pas sa sympathie pour le parti d'extrême droite AfD. Il ne cache pas sa sympathie pour le parti d'extrême droite AfD. Selon les autorités, selon les autorités, selon les autorités, cet homme était également connu des forces de l'ordre. Cet homme était également connu des forces de l'ordre. Cet homme était également connu des forces de l'ordre. Déjà condamné pour trouble à l'ordre public et profération de menaces. Déjà condamné pour trouble à l'ordre public et profération de menaces. Déjà condamné pour trouble à l'ordre public et profération de menaces.
La piste d'un attentat islamiste semble donc exclue ce soir. La piste d'un attentat islamiste semble donc exclue ce soir. La piste d'un attentat islamiste semble donc exclue ce soir. Mais cet homme et ses motivations restent encore une grande inconnue. Mais cet homme et ses motivations restent encore une grande inconnue. Mais cet homme et ses motivations restent encore une grande inconnue. Anne Maillet en direct de Magdebourg en Allemagne. Anne Maillet en direct de Magdebourg en Allemagne. Anne Maillet en direct de Magdebourg en Allemagne. Merci beaucoup à vous. Merci beaucoup à vous. Merci beaucoup à vous. Des enfants et des passants à terre dans les allées d'un marché de Noël. L'horreur s'est à nouveau invitée en Allemagne. Hier soir, une voiture a foncé dans une foule, fauchant tous les badauds sur 400 mètres. Bilan toujours provisoire, 5 morts, dont un enfant et plus de 200 blessés. On retrouve Anne Maillet à Magdebourg, cette ville de l'Est de l'Allemagne, meurtrie par le drame. Bonsoir à vous Anne, c'est le choc qui règne aujourd'hui dans la ville. Oui, le choc, la sidération, une profonde tristesse également. Tout au long de la journée, des centaines de personnes se sont relayées au pied de l'église Saint-Jean qui se trouve derrière moi. Une église qui se situe juste en face de l'une des entrées du marché de Noël. On a pu apercevoir ce matin le chancelier Olaf Scholz, mais surtout beaucoup d'anonymes venus déposer une fleur, une bougie, se recueillir quelques instants. On a senti aussi beaucoup de colère ici face au nombre de victimes, 5 morts et vraisemblablement un bilan provisoire puisque 40 personnes sont toujours hospitalisées dans un état grave, voire très grave. Beaucoup d'incompréhension aussi car les mesures de sécurité qui entourent ce marché de Noël sont assez importantes avec des blocs de béton installés devant toutes les entrées, mais il semblerait que l'assaillant ait trouvé une faille dans ce système de sécurité, un couloir réservé aux ambulances en cas d'urgence. Mais ce soir, ici à Magdebourg, l'heure est avant tout bien sûr au recueillement. Les habitants de la ville sont attendus à 19h dans la cathédrale de Magdebourg pour rendre hommage aux victimes aux côtés du président allemand Frank-Walter Steinmeier. Et au lendemain de l'attaque, l'enquête est toujours en cours. Le procureur s'est exprimé un peu plus tôt. On va l'écouter. On écoutera le procureur un peu plus tard. Manifestement, un problème technique. Anne Maillet, peut-être vous pouvez nous en dire plus sur les motivations de l'assaillant présumé ? Eh bien, selon les autorités, il s'agit d'un loup solitaire, un profil atypique en tout cas, puisque cet homme d'une cinquantaine d'années est originaire d'Arabie Saoudite. Il est en Allemagne depuis 2006 et dispose du statut de réfugié depuis 2016. Il exerçait sa profession de psychiatre dans un hôpital pénitentiaire de la région. Alors le motif de son acte reste encore inconnu. Selon la ministre de l'Intérieur, il s'agit toutefois d'une personne très islamophobe et c'est vrai que sur ses réseaux sociaux, il explique à plusieurs reprises pourquoi il a tourné le dos à l'islam. Il dénonce également l'islamisation de l'Allemagne et de l'Europe. Il ne cache pas sa sympathie pour le parti d'extrême droite AfD. Selon les autorités, cet homme était également connu des forces de l'ordre, déjà condamné pour trouble à l'ordre public et profération de menaces.
Hamas. La piste d'un attentat islamiste semble donc exclue ce soir, mais cet homme et ses motivations restent encore une grande inconnue. Anne Maillet en direct de Magdebourg en Allemagne. Merci beaucoup à vous.